1965 сыл олунньу 27 күнэ Саха музыкальнай драматическай театрыгар өссө биир сүргэни көтөҕөр, санааны көнньүөрдэр премьера Иван Гоголев «Наара суох» комедията киэҥ сыанаҕа. Режиссер Федот Потапов сүрэҕэр бигээн таһаарбыт биир бастыҥ үлэтигэр театр тарбахха баттыыр артыыстара бары кытталлар. Наара суоҕу Илья Находкин толорор, баачыканы Яков Кычкин оонньуур. Көрдөөх-нардаах театральнай айымньыны көрөөччү ытыһын үрдүгэр түһэрэн ис сүрэҕиттэн сөбүлүүр. Ол гынан баран ким сэрэйиэй, комедияны таһаарымаары туорайдыыр араас түгэн элбэҕин. Бу спектакли бабаары гыммыттар эбит, ол туһунан Уйбаан Гоголев бэйэтин ахтыыта баар, Федот Потапов даҕаны кэпсээччик. Көр-күлүү, наһаа дьоһуна оонньуу диэн, онон оччотооҕу министр Раха Ефремова эбитэ буолуо, чэ, бардын үс хонук эрэ барыаҕа уонна тохтуоҕа, дьон сылдьыаҕа диэбит. Онтуктара буоллаҕына ити биэһэн сыл устата биирдэ даҕаны барытан шлагынан барбыт испиктээкил биирдэ да тохтообокко Россияҕа да уоҕун арааһы бу наара уох курдук наара уох аатын аанньа наара уох буолан хаалла. Спектакль көрөөччү кутун туппут таайтарыылаах таабырынын күлүүс тыла биир, икки уһулуччу талааннаах дьон Федот Потапов уонна Иван Гоголев тыл быһаҕаһыттан өйдөһөн айар үлэ биир ыллыгынан хаамаллара. Итиэннэ биллэн туран артыыстар талба талааннара сыттаҕа. Билигин да дьон-сэргэ умнубат наара суоҕу оонньообут Гаврил Колесовы, Симон Федотовы уонна Федот Потапов бэйэтин. Ким-ким туох-туох буолбатаҕа баара итиннэ дьэ мэниктээһин диэн онно баар. Мин наһаа өйдүүбүн Степанида Борисованы. Үрдүм маннык тугун үрдүнэн быаннан, эриэн быаннан курданан баран айаҕар тарбаҕан эмэ сылдьар акаары кыыс буолан ааһара. Оттон билигин ити Лена Маркова наһаа үчүгэй ураанньык ойуун кыыһа буолар. Оруобуна гиримнэрин ман киирэн ол дьон-сэргэ олох көрөн өйдөөн хаалаллар. Үөрэ сатара 1999 сыллаахха Ефим Степанов режиссердаан Наара суох спектакль сөргүтүллэн сыанаҕа тахсар. Тус бэйэтэ бу комедияҕа бастаан маассабай көстүүгэ, онтон Мыччыыкаан оруолун оонньообут буолан, Ефим Николаевич декорациятыгар тиийэ ханыылыы оҥотторон оруоллары аттаран аныыр. Билигин Баачыка оруолун Дмитрий Михайлов, Мыччыыкааны Айаал Аммосов оонньууллар. Онтон сүрүн оруол Наара суох Иннокентий Луковцев биир бастыҥ уобараһа. Үчүгэй спектакль буоларыгар үс үс бэйэ-бэйэтин өйөһөр, өйдөһөр уонна үс бэйэ-бэйэтиттэн тутул, олох тутулуктаах баҕайыга компонент бар. Драматургия, суруйуу, толорооһун уонна көрөөччү. Онон бу үс туох манна мөһөп түбэспитэ. Биэһэн сыл үйэ аҥара уонна өрүү театр саалата дьон-сэргэ көрдөөх күлүүтүнэн туолар, ытыс тыаһа өрө хабыллан олорор. Дьэ бу буоллаҕа дьиҥ-чахчы норуот айымньыта диэн. Онтон бу киэһэ Үөһэ Халыма арыылааҕын олохтоохторо Наара суох комедияны биэһин үс төгүлүн сыанаҕа тахсарын көрөр дьоллоох буоллахтара да, Дьокуускайга бэлиэ түгэн кулун тутар ыйга былааннанар. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.